aku mau cuci mobil dulu nih. Udah lama mobilnya nggak dicuci. Tonton terus ya videonya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dia belok kiri, dia belok kanan. Kebalik. Kasih. Makasih Pak. Lagi dalam perjalanan menuju ke tempat cuci mobil ya, teman-teman ya. Masuk ya, tolong kan ya. Aku tidak mau. Dia mau belok mana? Terima kasih ya Pak ya. Motornya minggir dulu teman-teman. Ngasih jalan aku karena jalannya agak sempit. Dia bawa-bawa barang banyak. Pakai mobil. Nah, ini udah sampai tempat cuci mobilnya. Masuk dulu. Cuman ngantri 2. Udah sampai tempatnya, itu lagi ngantri 2 mobil yang dicuci. Aku keluar dulu ya.
disemprot-semprot snow jadi kayak kesemek tadi. Sudah kinclong. Udah selesai, ini cuci mobilnya udah bersih mobilku. Sekarang lagi berhenti di pinggir jalan beli es jeruk. Terima kasih ya buat teman-teman yang udah nonton video aku lagi cuci mobil. Sampai bertemu di video berikutnya ya. Bye bye.